havalimanlarınız. Sabiha Gökçen uçağımıza bindik. Arlanda Airport'tan biraz sonra hareket edeceğiz. Uçağımız Afron'a doğru ilerliyor. Onlar 8 numaraya gittiler. Yine öyle olsun. Burası Stockholm'un en büyük havalimanı. İkinci havalimanında var uluslararası açışlara. Bir tane de yerel uçuşlara ait bir havalimanı var. Orta büyüklükte bir havalimanı. Bir yolcunun ihtiyacını karşılayacak her şeyi düşünülmüş. Temiz, bakımlı bir hava alanı. Stockholm'den Sabiha Gökçen Havalimanı yaklaşık 3 saat 15 dakikalık bir uçuş süresi var. Evet değerli dostlarımız, şu anda Stockholm Alabama Havalimanı'ndan uçağımız havalanmak üzere. İsveç'e veda ediyoruz. Evet, şu anda kalktık. Yer çekimiyle ulaşıyoruz. Saat devam edecek. Bulutları görüyorsunuz. Bulutların içine girdik. Şimdilik hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Her an kendinize iyi bakın. Her an bizimle kalın.